Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keramkeu zi 24 kum 2022 damai chu gu Zeme News ma nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai ra de lei. Nagaland government zai Nagaland political partyme ramme ne central governmentme je neu ze, aize Naga peace talk ze kum 2023 assembly election keriekeu benai kenakeu ge bam rabe suage peipen chi gai leine i gu lei ze kacheu lei. Kagene Nagaland ge political pundit zai leader zai Nagaland gu political partyme ramme aize penui ning ra ze Naga peace talk Nagame gu solution kedei ze kie ze bam ze tiktie gene anui kau bam ze keu teset benai keu sekui ge pei gu mei pei mak gu mei ze ning ra ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Deputy Chief Minister Yanthungo Patton kacheubepeu zai BJP Legislature Party Leader aibe bau Wokha District ge public meeting bambe ge sa ze Naga peace talk ze henai kum 2022 kepaîkeu zie 15 mai ge tew nchi gai leine i gu lei ze kacheu lei. Zai Nagaland Deputy Chief Minister Yanthungo Patton kacheubepeu ne sa ze aize kepaîkeu zie 15 mai ge Naga solution, Naga political issue ze tew nchi gai mak ti zai na anui kau ze bam luigum ze tingkum 100 chang dai di leu du aize Naga political issue, Naga gu solution ze peipat dai ra mak de lei ze kacheu lei. Zai Y Patton zai Nagame gu leaderme zai Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio aime bau ne Union Home Minister Amit Shah ze tettibe chai kak sum mai ge New Delhi ge meeting bam de lei ze kacheu lei. Zai Assam Goalpara ge nzenai kepeikeu zie 23 kum 2022 hemamai ge hepuadung ramme ne kelak kat gene mina hangchumme je tewchat ni de lei ze kacheu lei. Aize hepuadung ramme Lakhipur gu forest range gene pat ze Goalpara kelo ge tetew ra hangge gutbe gene mina hangchumme je kelak kat gene tewchat ni de lei ze Dhruba Datta Lakhipur gu forest range officer ne sa lei. Zai Telangana ge pe sipeu nai pe kinapeu beting kum 8 nai 9 kau ne pe kibaume gu kechak rangkâng lak 4 hega lu ze penai hega nibe kelei ge kechak rangkâng teitatew dau lakbe kechak rangkâng peliaktewbe chibe bam ge kai kak dai de lei ze kacheu lei. Zai penai ne kechi kechak rangkâng lak 4 hega lube ze langkaine lung gene teitatew kam ni de lei ze sa lei. Zai chi pe sipeu nai pe kinapeu kum 8 kau nai kum 9 kau ne chi penai gu kechak rangkâng kahegabe ze teitatewbe ze guri pemi hungbe ramme lui zai mobile phone ramme lui zai penui kangbe je ngau lu enjoy tew ra zai restaurant ge gu ze mâ pemi hungbe ramme lui tew zai airunne mak zai gaming gu center ge gu ze penai gu rangkâng kechak rangkâng ze hega lube ze teitatew de lei ze kacheu lei. Policeme ramme ne sa ze chi pe sipeu nai pe kinapeu ne pe kibaume gu cupboard ge aize kechak rangkâng lak 4 kai beibe ze hega lu ze pe peireige kechak rangkâng kecheîne kai lu zai pe kang mâ kechak rangkâng peliaktewbe fake note ramme replace tew gai kau lei ze kacheu lei. Zai pe kibaume ramme chi napoine hangna pe sipeu nai pe kinapeu du ze ngau gai dege ngau cham pat ti de lei, chipau ziegene penui ze henum sia ze pe kiu cupboard ge rangkâng kechak rangkâng lak 4 kaibe pie gai dege ngga di ze kagene peliaktewbe rangkâng teitatew dau lakbe runne laleu lei ze kacheu lei. Chipau luage chi napoine kena ze kibaume ne neu gai dege napoine kena rangpat de lei ze sa lei. Zai pe kibaume ne tat ze chi Telangana Jenimilta kacheube police station ge complaint ze registration file tew gai de lei ze kacheu lei. Chipau luage policeme ramme ne investigation lu gai dege chi napoine kena ne kechak rangkâng ze teitatew ni kau de lei ze kacheu lei. Kagene chau ne aize penai ze fake note currency kechak rangkâng teitatew dau lakbe pei mei zai chau ne aize kechak rangkâng ze hega ra rang kau mei kacheube ze investigation lu la lei ze sa lei. Zai Delhi ge mina hangke IT Ministry scientist kau be zi Rakesh Malik kacheubepeu pa bamme heki Shastri Bhawan Building gene 7 floor gene ngaikeu ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai Rakesh Malik kacheubepeu 7 floor gene ngaikeu ze chai dibepeu ze E grade scientist, Information and Technology Ministry gu lei ze kacheu lei. Zai chi Rakesh Malik kacheubepeu ze ngaikeu ze chai di de leibe policeme ramme chî lube luage Parliament Street Police Station officerme ramme, zai crime team, zai ambulance, aime bau ze spot bam ge chi zena ngaikeu ze chaibe bam ge wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipaube ndeu ge kau tewbeibe ne IT Ministry Rakesh Malik kacheubepeu chai kau mei kacheube ze policeme ramme ne investigation lu la lei ze sa lei. Zai Assam ge All Adivasi National Liberation Army hênamkiangna mina hangname Assam Rifleme dage Dibrugarh ge surrender tew wang gai de lei ze sa lei. CRPF menai Dibrugarh gu policeme ramme ne sa ze chi penai zi ze Deepak Gowala, petingkum 49 zai Raj Sahani petingkum 23 kau lei ze kacheu lei. Zai penai bambe bam ze Rangagara, Golaghat District, Assam ge bam kau lei ze sa lei. Zai penai dagene kero ramme tuipatbe ze kat âne 7.65 pistol benai pe gu magazine ramme zai kat kane 0.22 pistol zai six live ammunition zai AK-47 rifle aibe ramme tuipat te lei ze kacheu lei. Policeme ramme ne sa ze aize All Adivasi National Liberation Army mina hangna hênamkiangna surrender tew wangme bau ze Manipur ge Kuki Revolutionary Armyme dagene training lu kau lei ze sa lei. Zai Ukraine gu governor ne sa ze Russiame ne Ukrainian kedei ge heki kehube zai shopping mall ramme zai central market aigum ramme mengeu penui gu air strike tewbe gene missile ne kamsia ni de lei ze kacheu lei. Zai chi Russiame ne air strike missile ne heki ramme kap kansiabe gene kechipau mina hangkat kakazam de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Ukraine sipaime gu kahereibe gari tank kacheube seruk kamsia ni, zai armor combat vehicle kacheube du 10 kamsia ni, zai motor vehicle kacheube du seruk kamsia ni de lei ze kacheu lei. Zai Ukraineme ne penui gu air defence ne Russiame gu UAV Orion 10 kacheube benai Su-25 Frogfoot kacheube pe peirei limrobe gari ze kapkeu ni de lei ze sa lei. Zai Ukraine ne Russia benai Ukraineme hereibe rasam YouTube ge kerasane kai beibe ziegene zai airunne mak ze content guideline ze tew nsia beibe ziegene video chang 70 delete tew to ni zai channel chang 9 delete tew ni de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine gu sipaime ramme ne pe peirei limrobe gari ne Russiame gu hemidui ramme kai kanduibe bam zai Russiame gu herei kero ramme tank ramme kai kanduibe bam zai Russiame bambe bam penui gu gari limbe ne kap kansia de lei ze kacheu lei. Aize kap kansiabe gene Russiame gu hemidui kaibe bam zai Russiame gu herei gari tank ramme zai penui chu kanruibe gari kedi kedibe ramme tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Zai pro-Russia sipaime ramme benai Ukraineme gu sipaime ramme strategic city Eastern Ukraine gene kaherei de lei ze kacheu lei. Aize kahereibe ze Russia sipaime nai Ukraine sipaime ramme kat-kat ze tat hedau gai lu ze open gene kaherei de lei ze kacheu lei. Aigene namai kepeikeu zi 24 kum 2022 dam mai chu gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.